Сэлиэм Дастаар үтүө күнүнэн доҕоттоор, мин Туйаарабын уонна Алматы куоракка олоробун. Бу сырыыга миигин кытта Алматы хайаларыгар кофе иһэ барыаххайыҥ. Бары билэргит курдук Алматы туула хайалар бааллар. Бу сырыыга мин Горельник диэн сиргэ таҕыстым. Мин дьиэбиттэн куорат күөрэйэр кииниттэн баара-суоҕа 45 мүнүүтэ автобуһунан айаннаан тиийдим уонна туттатына бу Медеоҕа кэллим. Медеоҕа буоллаҕынан кирилиэс баар, 842 кирилиэһинэн ыттаммын таҕыстым. Бу сырыыга мин бэһиспин сырыттым уонна бу үөһэ тахсан бараммын наһаа үчүгэй Горельник диэн бу Алматыга олус биллэр киэҥник сиргэ айаннаатым. Мин аан бастаан Горельникка тахсарбар саныыр этим, бу хайаҕа хайдах эбитэ буоллар, туох да суоҕа буолуо, били уруккулуу хайдах эбитэ буоллар бэйэм санаабар туох да суох эригэр хайаҕа ыртабын дии саныыр этим. Ол эрэн оннук буолбатах эбит сөп уонна бу үс сыл тухары бу суоллара-иистэрэ өссө тупсан, өссө киһи сылдьарыгар табыгастаах буолан иһириттэн киһи көрөн үөрэр. Манна буоллаҕына барыта асфальт да баар, айылҕа да баар, туох барыта баар диэбит курдук киһи кырдьык сылдьарыгар киһиэхэ анаммыт сир бу. Төһө да хайаҕа тахсан иһэҕин, ол гынан куорат иһигэр сылдьар курдуккун суола-ииһэ көнөтө, баҕардаххына муостанан барыаххын сөп, мастар быыстарынан барыаххын сөп, суолунан барыаххын сөп. Уонна саамай киһи үөрэрэ диэн бу интернет да хабар манна уонна аһыыр-сиир сирдэр элбэхтэр, олох талаһы дьаҥҥын булан аһыаххын сөп. Мин бүтэһик төгүл бу Горелликка балаҕан ыйыгар сылдьыбытым уонна бу хаҥа тиийдим буоллаа дьэ от ыйыгар уонна букатын барыта уларыйан хаалбыт. Бу маннык буоллаҕынан хаамар сирдэр баар буолбуттар бу олох үөһэ хайа үрдүнэн буоллаҕынан анныгар туох да суох диэбит курдук онон хааман сылдьаҕын уонна киэһэ бу барыта уот-күөс буолар диэн аахпытым уонна да бу киэһэ кэлэн иһэн эмиэ көрбүтүм сорох эрдэрин уот умайбыта. Уонна бу манна Апа Катя диэн буоллаҕынан урут уруккаттан биллэр кафе баар. Манна буоллаҕына туох хаамай минигэһэ дьоннор бары плов сии кэлэллэр хайаҕа уонна кофеһы мин манна буоллаҕына бу сырыыга кофе ыллым уонна дьиэбиттэн бэйэм ыһыктаах кэлэммин олороммун ыксаабакка чэйдээбитим, эбиэттээбитим. Манна сарсыарда да кэл, киэһэ да кэл, күнүс да кэл куруук киһи арааһа элбэх туристар бааллар, араас омук саҥата куруук манна дьиэрэйэр. Эппитим курдук бу Горельникка бу Абаайтан, Холобу уулуссатыттан мин баара-суоҕа 45 эрэ мүнүүтэ айаннаан кэллим автобуһунан. Маны тэҥэ буоллаҕынан массыынанан эмиэ киириэххэ сөп. Ол гынан бу хайаларга электрокардар эрэ сылдьаллар. Ону тэҥэ мин өссө бу туалет устубутум, туалеттар эҥин ып-ыраас барыта баар, илии суунарыҥ, тугуҥ барыта олус кэрэ сир. Мантыкалар олох сотору-сотору тупсан иһэр, урут манна ыскамыайкалар эрэ бааллара этэ, билигин бу улахан баҕайы бу туох диэххэ муоста да тутулла турар, үөһэттэн алартан барытыгар сылдьан көрүөххэ сөп. Мин билигин бу өссө Горельникка хаама эрэ кэлбэтэҕим. Урут уруккаттан манна көрөөччүбүн термальнай уу баар. Ол онно буоллаҕынан чааннар тураллар, чааҥҥа киирэҥҥин ол бассейҥҥа бу 1901 миэтэрэ үрдүктээх сиргэ олорон хайхабый сөтүөлээн умсан ылыахха сөп, хайаттан тахса турар, сүүрэ турар ууттан. Манна буоллаҕына икки чааннаах, биирэ тымныы уулаах уонна сылаас уулаах, онон душтаныахха сөп. Бу босхо ким баҕалаах киирэн манна умсуон сөп. Онно дьэ бу бүгүн гыдьыктыы бэлэмнэнэн, купальниктаах анааммын кэлэммин умсан ыллым. Дьоннор манна эмиэ кырдьык итии күҥҥэ кэллэхтэринэ хөрүккүүллэр уонна өссө манна букатын кыһынын даҕаны киһи бөҕөтө куруук сүтүөлүү сылдьар буолааччы ууга оонньоон диэбит курдук. Ол иһин бу итиигэ даҕаны кыһынын буоллаҕына уута сып-сылаас буолар. Уута өссө эмтээх киһи доруобуйатыгар бу үөһэ халлааҥҥа нарбыстарыгар хайаларга сылдьаҥҥын умсан ылартан туох да үчүгэй суоҕа тэҥнэһэрэ суох быһыылаах дии санаатым уонна то салгыы маны хааман иһэбин. Бу хааман истэххинэн араас гостиницалар да бааллар, дьоннор да бааллар, бэйэлэрэ олороллор уонна то мин кэрэни кэрэхсээн сибиккиилэри бараларын сыттаан ааһабыт диэбит курдук наһаа үчүгэй уу чуумпу салгына ырааһын уонна то күөх окко сылдьан киһи хараҕа даҕаны сынньанар буоллаҕа дии. Манна куруук бу хатыы буоллаҕына бу Медеуттан өссө Шымбулакка, били Чымбулак диэн истибиккит буолуо, хайа үрдүгэр өссө тахсыахха сөп. Аара суолга маннык наһаа үчүгэйдик мэччиэ дьарһылгылары көрдүм, кулунчуктардаахтар, ону көрөн ыраахтан наһаа чугаһаабаккабын иһин биир көрдүм. Биир ото бу иитии да ат буолбуттарын иһин киһим биир хайда эрэ хэрэхэчийэбин куруук дойдубар да сылдьаммын, манна даҕаны сылдьаммын Ону кыыллартан ыраах оҕо сылдьааччыбын диэбит курдук. Онон манна кууруссалар да бааллар, хаастар да бааллар. Бу олорор ыаллар хайалар быыстарыгар эмиэ наһаа үчүгдүк бэйэ-бэйэлэригэр олороллор билиҥҥиэхэ дылы. Уонна оттон бу күннэргэ өссө бу ааһан иһэммин хабыс-саҥа ресторан, кафе уонна гостиница Булан ылбытым, ааһан иһэммин ону миэхэ киллэрэннэр көрдөрдүлэр, бу маннык чуба бэйэтэ дизайнаах уонна аллара итиннэ үрүйэ угута сүүрэ турар. Бу гостиница өссө биир ыйынан үлэлээн ыалдьыттарын көрсөн саҕалыа диэн эппиттэрэ. Өссө кэлэһэ дьиэхэ баар этэ. Олох хабыс-саҥа бу бэллэрээ күн эрэ диэбит курдук үлэлээн саҕалаабыттар үһү. Манна көстүүтэ олус үчүгэй. Бу мин тиэхэ түөлээбит сирим баар дии, термальнай ууга. Ол таһыгар бу сир баар. Дьон ыалдьыттара пока аҕыйах соҕустар, ол иһин буоллаҕынан киһи миэстэ булан олорон тохтоон сынньаныан сиригэр сирэ бэрт буолбут. Бу аан бастаан мин суос-соҕотох хайаларга бэйэм эрэ сырыттым. Бу маннык айылҕаҕа чуп-чугаһа уп-улахан маннык куораттан турара кырдьык Алматыны ураты куорат оҥорор дии саныыбын. Баҕардын даҕаны, ыллын даҕаны маннык хайаларга баран, сынньанан, айылҕаны кытта алтыһан, ол эрэн били киһи кэһэйбэккэ сынньанар сирэ диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүн олус астык күн ааста миэхэ, ис сүрэхпиттэн сынньанным уонна эһиэхэ махтанабын бу видеоны көрбүккүтүгэр уонна миэхэ баҕас суруктарыҥ, санааҕытын этиҥ, суруйуҥ уонна көрсүөххэ диэри.